Lero commission atsikana azimayi amenewa ndi olemekezeka Kwame Bandawe. Ndilandireso Secretary General achipani chimenechi Davidson Daudi ndi atsogoleri onse a chipani chimenechi. Popitirira ndi mwambowu mundilole ndiyitane bambo Gift Mpopo kuti azitsegule ndi pemphero zikomo. Titseke maso tipemphere. Yehova tikuthokozani masana ano chifukwa cha moyo wabwino umene mwatipatsa. Tikuthokozaniso chifukwa cha tsiku lopambana limene mwatipatsa. Pamene tikupitirira kulandira zikalata kuchokera kwa iwo amene aonetsa chidwi podzayima nawo pa mtsogoleri wa dziko lino, tikupemphani kuti mudalitse mwambo uno ndi zonse zimene zingachitike pano. Atate tikupemphaninso kuti mudalitse komishoni komanso ogwira ntchito onse amene ali m'madera mosiyanasiyana tsiku la lero kugwira ntchito yonga iyi, kuti pamene akuthandiza anthu amene aonetsa chidwi kudzayima nawo mwatsogolere kuti muzochita zawo zikakhale zopambana. Tikupempha izi kudzera mwa Mwana wanu Yesu Khristu. Amen. Zikomo kwambiri bambo Mpopo. Olemekezeka amayenda bambo, tikupitirira ndi program yathu ndi pano mundilole ndiyitane Chief Elections Officer ku Malawi Electoral Commission bambo Andrew Mpesi kuti azalandire tonse pano kulandira candidate komanso kutionetsera makomishona athu. Zikomo. Zikomo kwambiri bambo Sangwani. Ulemu upite kwa wapampando wa bungwe loyendetsa zisankho Justice Annabel Ntalimanja. Ulemu upite kwa makomishona a bungwe loyendetsa zisankho onse amene tili pano. Ulemu upite kwa olemekezeka bambo Kwame Banda yemwe akufuna kuyimira pa chisankho cha president kudzera mu anyamata atsikana azimayi. Mulembi wamkulu wa chipani cha anyamata atsikana azimayi olemekezeka bambo Davidson Daudi ndi atsogoleri onse ochokera ku chipani chimenechi. Atsogoleri azipani zina za ndale ngati mulipo pano landirani ulemu wanu. Komanso ndikupereka ulemu kwa achiwiri kwa ine ku Malawi Electoral Commission amene oyamba ndi bambo Andrew Kankwalala amene muli pano, komanso ndi bambo Hastings Bota. Ndi perekeso ulemu kwa azanga onse amene ndimagwira nawo ntchito ku Malawi Electoral Commission amene ali pano. Ulemu waukulu upiteso kwa atolankhani onse amene muli pano chifukwa mugwira ntchito yotamandika kuchokera mmawa uja mpaka na udzafika nthawi ino. Anthu onse m'madera osiyanasiyana amene mukutsata mwambo kudzera pa wireless ndi pakanema tikupereka ulemu. Moni nonse. Moni nonse. Muli bwanji? Tili bwino. Ndi chamtengo wapatali komanso chisomo kuti ndikulandireni masanano pamwambo ofunika kwambiri pamene bungwe loyendetsa zisankho likulandira kalata zoyimira pa chisankho kwa iwo amene akufuna kudzayima pa chisankho cha president pa 16 September 2025. Amayi ndi abambo, mmawa uno commission ikhala ikulandira kalata zoyimira pa chisankho kuchokera kwa bambo Kwame Bandawe amene akuyimira chipani cha AAA atsikana anyamata azimayi. Ndipo iwo akabwera kutsogolo kuno pa nthawi yawo ationetsera omwe akhale wachiwiri wawo kapena pa chizungu kuti running mate. Mwambo wa lero ndi gawo lofunika pa ndondomeko ya zisankho chifukwa iyi ndi nthawi imene munthu aliyense amene akufuna kupikisana pa chisankho cha president akuonetsa mwalamulo kuti ali ndi chidwi chofuna kutumikira Malawi. Choncho
ndithokoze wina aliyense amene ali pano lero makamaka wopikisana nawo pa udindowu bambo Kwame Bandawe komanso onse amene awaperekeza. Kukhalapo kwanu pa mwambo uno kwapangitsa kuti mwambo uno ukhale wopambana kwambiri. Mwapadera tithokoze inu candidate athu lero pochilimika pa ulendowu ndi kufika pa ndime ya lero pamene mukupereka zikalata zanu kuti mukufuna kupikisana nawo pa chisankho cha president wa dziko lino. Amayi ndi abambo, monga bungwe loyendetsa zisankho lero tikufuna titsimikizire mtundu wa Malawi zakuchilimika ndi kudzipereka kwathu kuti tipitiriza kugwira ntchito mosakondera wina aliyense komanso kupitiriza kutsatira malamulo a chisankho kuti zotsatira zizakhale zokomera wina aliyense. Choncho tufuna tipemphe vanthu amene amakonda kuperekapo ndemanga ndi maganizo awo pa nkhani za chisankho kuti azionetsetsa kuti fundo zimene akupereka zizikhala zogwirizana ndi malamulo kapena ndondomeko yoyendetsera chisankho. Amayi ndi abambo, pofika tsiku la lero anthu amene atenga zikalata kapena kulipira kuti ayime nawo pa chisankho cha president akwana 22. Koma chachikulu choti mudziwe ndi chakuti kubwera kudzapereka kalata zoyimira pa chisankho pa mwambo ngati uno ndiye umboni waukulu umene umapangitsa kuti dziko lonse lidziwe kuti ndinu okonzeka kupikisana nawo pa chisankho. Choncho pa mwambo wa lero amene akufuna kupikisana nawo pa chisankho akhala akusayina ndi kutsimikizira kuti adzatsatira malamulo ndi ndondomeko zonse za chisankho. Buku limene asayinire lero muli ndondomeko zimene zimafotokoza bwino lomwe mmene opikisana pa chisankho akuyenera kuchitira kampeni. Limafotokoza kuti kampeni ikuyenera kukhala ya mfundo osati zolankhula zonyozana kapena kulimbikitsa zidani ndi ziwawa. Kuphatikizapo apo lero amene akupikisana nawo pa presidentiwa adzapatsidwa mwayi olankhula kwa anthu amene ali muno komanso amene akutimvera pa wireless ndi kuonera pa kanema. Tikuyembekezera kuti umenewu ukhala mwayi wolimbikitsa mtundu wa Malawi kuti tisunge bata ndi mtendere nthawi yonse ya kampeni komanso pamene tikuponya voti ndi kulengeza zotsatira. Amayi ndi abambo, ndisanamalize ndifuna ndifotokoze kuti tikupempheni nonse Amalawi kuphatikizapo omwe akufuna kuyimira chisankho, atsogoleri, azipani, atolankhani ndi ena onse kuti tione chisankho cha 2025 ngati mwayi opereka chitsanzo cha mtendere ndi mgwirizano kwa mtundu wonse wa Malawi. Pali uthenga wapadera umene ndifuna ndifotokozere kwa wonse amene akubwera kuno kudzaonera mwambo uno kapena kuperekeza candidate wawo. Malingana ndi code of conduct imene tikugwiritsa ntchito pano pakali pano, munthu aliyense kapena wachipani kaya aliyense amene akubwera kuno sakuyenera kubwera ndi zida kapena pa chizungu ndiwerenge kunena kuti a political party or a candidate participating in an election or any other person in relation to election shall not, ndikuwerenga section 10 ya code of conduct, shall not, and section D, subsection D kunena kuti shall not carry, display or use arms, weapons or any other unconventional weapon at a political event such as meetings, marches, demonstration or rallies. Kuyambira mmene tamba programu iyi, tinambira programu iyi kunoko tugwira anthu ambiri amene olubweretsa kuno zikwanje, wena olubweretsa nkhwangwa, ena akubweretsa ngakhale ni futi zomwe zoti ndi zipolopolo pa chizungu amati live ammunition.
tifuna tikuwuzeni zoti zimenezo wena amene muzibwera mawa akambwera madzulo ano kuno musabweretse zida ngati zimenezo. Kuno siku nkhondo yayi, kuno ni kwa mtendere. Ndipo ngati muli ndi futi zovomerezeka mukafika pa gate apo muziwaonetsa apolisi, muzipanga handover zida zanuzo ngati zili zovomerezeka, chifukwa kuno chitetezo cha boma chiliko chokwanira. Tuvana kaya wenanso amene mutimvera amene mubwere mawa kaya ni mkuja musabwere ni zida zanu kuno nkhwangwa vikwanje kaya mubwera ni mipeni, wena mubwera ni mipeni futi ayi musabwere nazo kuno. Chitetezo kuno chiliko chokwanira, muzika pabwalo kapena mupange handover kwa polisi amene ali ovomerezeka kupereka chitetezo kumalo kuno. Tagwirizana? Tikakhala zoti mwabwera simunapange zimenezo okunjatani tikunjatani, tumvetsetsana kaya ndeni sana khale pasi zooneka zoti mwabva komanso wena pa wireless ndekuti olumvera kumene uliliko. Nisana khale pasi ndifuna ndikuonetsereni makomishona ameki amene ali kutsogolo kuno. Commissioner Caroline Mfune, Commissioner Richard Chapweteka, Commissioner Reverend Philip Kambulire, Commissioner Dr. Emmanuel Fabiano. Ndipo amene ali wapampando wa bungwe la Malawi Electoral Commission ndi Justice Annabel Ntalimanja. Ndi mawu amenewa mundilole kuti ndikakhale pasi ndapemphe bambo Sangwani Mwafulirwa kuti apitirize mwambo umenewu zikomo. Zomwe kwambiri popitirira ndi mwambowu tipempha pompano kuti akandideti abwere kusogolo kuno, koma ndifotokozere kaye kuti akabwera kusogolo kuno choyamba apita pa microphone pamenepo ndipeni atakatiuze kupanga introduce kuti running mate wawo ndi ndani. Akamaliza akapitira kukhala pa mipando iyo, ndi pamenepo ndipeni atakasainire code of conduct. Akasainira abwera pasogolopa kudzapereka. Ndipemphe kuti owatsatira kapena owaperekeza akhale a secretary general achipani okha kapena amene akugwira ntchito ya secretary general. Zikomo kwambiri, bwerani akandideti. Poyambira penipeni nditokoze Ambuye pondilola kuti ndikhale pano. Ulemu woyamba upite kwa a chairperson ameki Mai Annabel Talimanja. Ulemu upite kwa a CEO Bambo Mpesi komanso makomishona onse alipo mpano. Ulemu upite kwa secretary general komanso neki onse ilipo mpano. Ulemu upite kwa otisatira tonse achipani cha anyamata, atsikana, azimayi omwe tili muno komanso omwe akutionera pa TV kautipanga follow pa Facebook kapena ene online platform. Ulemu upite kwa ma journalist athu. Ulemu upite kwa omwe akutiyang'anira azachitetezo. Pomaliza tingoti aliyense alindirandire ulemu wake. Ine monga president wa chipani cha anyamata, atsikana, azimayi tasankha Mayi Asiatu Abuli kuti akhale a running mate anga pa chisankho chimenechi. Zikomo.
zikomo kwambiri. Pano akandidate akapitirira kukasayinira code of conduct. Oyena osayinira ndi secretary general ndi chief elections officer amalawi electoral commission akhale akuathandizira iwowa. Pamene akusayinira tipitize kukumbusana za chisankho kuti zonse tikupangazi tikuyang'ana pa 16 September 2025 ndi nthawi yoponya voti. Masenta tidzatsegula 6 koloko mmawa ndi kutseka 4 koloko masana. Chonde atsogoleri ena onse kumene mukutimva kaende na mfumu amipingo wina aliyense amene akuzoti amatsogolera anthu musunge uthenga umenewu, ndipo kwina kuti konse kumene mukumanako muzikumbusana kuti pa 16 September tidzatsegula 6 koloko mmawa ndi kutseka 4 koloko masana. Ndi amene ambiri aife amene timadikira kuti tizikavota madzulo mwina nthawi titayisunga kuti tidzatseka 4 koloko. Ngati 4 koloko itazakukwanireni pa nzere inu yonse muzabwezedwa. Ngati 4 koloko itazakukwanireni pa nzere inu yonse muzabwezedwa. Koma chimene tizapange ncho kuti 4 koloko ikakwana tizatenga munthu wa meki ndi kukatchinga pa nzere paja kuti wina aliyense asabwere kukhala pambuyo pa iye uja. Ndi ena ife mwina ndi atsogoleri pa tsiku ena nkumazatiuza kuti yayi ine andibweza komene akualola kuzakhala imeneyo muzafunsebe kuti iyayi munafikapo nthawi yanji. Ndi mukafika 4 koloko itadutsa ngakhale pa nzere paja pakhale anthu 50 40 inuyo sololedwa kulowa nawo pa nzere umenewo kuti mukaponye nawo voti. Mwafika nthawi yotseka titatseka kale itakwana kale. Ndipo pita kukaponya voti tikukumbusana umboni woti munalembetsa mkaundula wa voti ndi chiphaso cha voti. Ndi chonde chisungeni pabwino pa tsikulo musabwere nacho. Ngati chatayika timalimbikitsa kuti bwerani ndi chiphaso chanu chaunzika, koma mobwereza ndi motsindika. Chiphaso chaunzika si umboni wakuti munthu analembetsa mkaundula wa voti. Chiphaso chaunzika chimathandizira kuti tikuzindikireni msanga pamene tikusaka zina lanu mkaundula wa voti, chifukwa chakuti mayina anu amene ali pa chiphaso chaunzika ndi mayina omwewo amene ali pa chiphaso cha voti. Ngati zonse ziwirizo palibepo musade nkhawa, bweranibe. Meki ili ndi ndondomeko zimene zizakuthandizireni kukuzindikirani msanga kuti munalembetsa mkaundula wa voti. Pa chisankho ichi pokuzindikirani ndipo pamene pandinene motsindika. Mukafika pamene tikukuzindikirani kuti munalembetsa mkaundula wa voti kapena ayi, tili ndi ndondomeko imene ndipitize kufotokoza. Pano akandidate abwera patsogolopa kuti azapereke koyamba code of conduct, kachiwiri adzaperekanso mapepala awo. Zikomo kwambiri. Monga takhala tikunenera tikalandira mapepala chonchi komishoni imakhala pasi kuunika kuti zimene timazifuna kuti ziyikidwemo zimene zikatithandizire kuunika kuti amene ndi ena kupikisana nawo pa chisankho kapena ayi zilimo zonse kapena ayi.